Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ Гаглойты Алан фембӕлд сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытимӕ. 300 азы Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддонты хӕстон кад президенты хъӕппӕрисӕй уагъд цӕуы конкурс. Зианхӕссӕг буарадтӕй рӕзгӕ фӕлтӕры бахъахъхъӕнын. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспекцийы кусджытӕ уадзынц профилактикон беседӕтӕ. Президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд оперативон ӕмбырд Ӕдасдзинады советы уӕнгтимӕ. Рахастӕуыд уынаффӕ Куадзӕны бӕрӕгбоны раздахӕн ӕмӕ Переуы арӕныл ахизыны бар раттыны тыххӕй процедурӕ фӕхуымӕтӕгдӕр кӕнын. Ацы режим кусдзӕн 11 апрелы райсом 9 сахатӕй 14 апрелы изӕры 7 сахаты онг. Ӕвдисынц хъӕбатырдзинады цӕвиттон ӕмӕ стыр хайбавӕрд хӕссынц иумиаг хъуыддагмӕ. Президент йӕхимӕ райста сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕй цалдӕры ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майдантӕй. Хӕстонтӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн йӕ ӕппынӕдзух хъусдарды тыххӕй. Президент Гаглойты Алан фембӕлд сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ Багаты Арнольд, Санахъоты Роман ӕмӕ Тедеты Андреимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг сын бузныджы ныхӕстӕ загъта сӕ хӕстон хӕстӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад кӕй ӕвдисынц, уый тыххӕй. Райгуырӕн бӕстӕйы адӕймаг йӕхи хуыздӕр хъуыды байдайы, уӕлдайдӕр хӕсты быдыры фӕстӕ. Мӕнӕн фӕзындтам, цӕмӕй цы хъуыддагыл стут, цы хъуыддаг размӕ кӕнут, цы хъуыддаджы фӕдыл уын бузныг зӕгъӕм. Де фсымӕры хабар дын зонӕм, уымӕн дӕр ӕрфыстам хорзӕх бӕлем, фӕлӕ госпиталы кӕй уый тыххӕй значит, кӕнӕ ӕфсымӕрмӕ, кӕнӕ бинонтӕм фӕхӕццӕ кӕндзыстӕм. Мӕн сӕнӕниздзинад радтӕд ӕмӕ куыддӕр ӕрхӕццӕ уа йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, афтӕ ӕнӕмӕнгӕй йӕм базурдзыстӕм имӕ дӕр мӕ, кӕнӕ та нӕхӕдӕг бабӕрӕг кӕндзыстӕм. Сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы сӕ хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй паддзахады сӕргълӕууӕг хӕстонты схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майдантӕй. Наградить медалью защитнику Отечества Багаева Арнольда Наумовича. Нӕ фыдбылызӕй алчидӕр уӕлахиз ме райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрхӕццӕ. Санатоева Романа Валерьяновича. Ахсджиагдӕр у фӕстӕмӕ уӕлахиз. Тедеева Андрея Александровича. Ты сценарий нафозы Рӕстӕджы райгуырӕн рӕстӕджы сӕмбӕлд. Хӕстонтӕ дӕр сӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загътой республикӕйы президент Гаглойты Аланӕн сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕм йӕ ӕппынӕдзухӕй хъусдарды ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй. Сымахӕн дӕр стыр бузныг. Лӕппутӕн иууылдӕр саламтӕ ӕмӕ хӕдзӕртты дӕр. Нӕ фыдбылыз нӕ фыдбылыз. Кӕронбӕттӕны ма президент ноджыдӕр иу хатт банысан кодта, нӕ хӕстонты стыр ӕхсар ӕмӕ иумиаг хъуыддагмӕ цы хайбавӕрд хӕссынц, уый ахсджиаг кӕй у. Ирыстон сӕрыстыр у сымахӕй ӕмӕ уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕлахизимӕ, банысан кодта президент. Коцты Зӕринӕ Гуыззыдаты Сӕрмӕт информацион рауагъды абон. Уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕй нӕм куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ӕвзӕр боныгъӕд ӕмӕ митуарды фӕстиуӕгӕн изӕры 12 сахатӕй фӕстӕмӕ Транскамы автомобилон фӕндаг уыдзӕн ӕхгӕд. Курӕг стӕм бӕлццӕттӕй, цӕмӕй сӕхи бахъахъхъӕной фӕндагыл цӕуынӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕлтӕрты ӕхсӕн бастдзинад сфидар кӕнын ӕмӕ нӕ фыдӕлты хъӕбатырдзинады фӕдыл мысинӕгтӕ бахъахъхъӕнын. Уый нысанӕн президенты хъӕппӕрисӕй уагъд цӕуы конкурс. Йӕ хайадисджытӕ архайынц раст информаци ӕрӕмбырд кӕныныл. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй хуыздӕр куыстытӕ хаст ӕрцӕудзысты тематикон ӕмбырдгонды скондмӕ. Конкурсы домӕнтимӕ ма уӕрӕхдӕрӕй базонгӕ кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Биографион сочинениты президентон конкурс ӕртӕсӕдӕ азы Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддонты хӕстон кад ис йӕ тӕмӕны. Бонӕй-бонмӕ фылдӕр студенттӕ ӕмӕ скъоладзауты фӕнды конкурсы хайад райсын. Бӕстон ӕмӕ лӕмбынӕг информаци базоныны нысанӕн ӕвзонг адӕймӕгтӕ бахатынц республикӕйы архивтӕм. Двери архива всегда открыты для пользователей, для исследователей. Особенно отрадно встречать учеников в архиве. Эти посещения позволяют не только познакомить детей с архивными документами, но и прививают им чувство патриотизма. Централон архивы директор Уалыты Валентина банысан кодта, зӕгъгӕ, уагдон ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс кӕны конкурсы хайадисджытӕн. Ӕвзонг автортӕн лӕвӕрд цӕуы фадат уникалон документтимӕ ӕмӕ ӕрмӕджытимӕ базонгӕ уӕвын, кӕцытӕ сын баххуыс кӕндзысты сочинени раст ӕмӕ мидисджынӕй ныффыссын. У нас есть коллекция, архивная коллекция, где собраны именно материалы, касающиеся Великой Отечественной войны. Есть специальный отдел, есть сотрудник, который работает с исследователями, с пользователями. Мы всегда рады принимать и обслуживать читателей, предоставляем им описи, сами документы. Республикӕйы хистӕркъласонтӕ цалынмӕ ахуыргӕнӕн чингуытӕ ӕмӕ бинонты альбомты информаци агурынц, уӕдмӕ та йӕ хайадисджытӕй сӕ иу равзӕрста бӕстондӕр ӕмӕ вазыгджындӕр фӕндаг. Цы ӕрмӕджытӕ йӕ цымыдис кӕнынц, уыдон фӕдыл паддзахадон архивы информаци агуры. Документты фӕбургонд сыфты хӕстон хъусынгӕнинӕгты ӕмӕ адӕймаджы сӕрмагонд хъуыддӕгты фӕдыл фыстытӕ лӕмбынӕгӕй ахуыр кӕны Аивӕдты паддзахадон лицейы ахуыргӕнинаг Пухаты Сӕрмӕт. Сочинениты конкурс уадзыны фӕдыл уый базыдта йӕ ахуыргӕнӕгӕй ӕмӕ йӕ бафӕндыд хайад дзы райсын. Мне сообщила моя учительница по истории. Я согласился сразу, так как очень люблю участвовать в таких конкурсах. Йӕ сочиненийы темӕйӕн уый равзӕрста Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст, уӕлдайдӕр та ӕрдзурдзӕн йӕ мады дадайы биографийыл. Лӕппуйӕн ацы хъуыддаг хуымӕтӕг басгӕрст нӕу архивон документты ӕмӕ бинонты уӕнгты мысинӕгты фӕстиуӕгӕн уый сараздзӕн, йӕ дадайы уӕззау зындзинӕдты сӕрты чи рахызт, уыцы хъайтары фӕлгонц. Прототипом моего реферата стал мой прадедушка, который на протяжении всей войны был на фронте. Дошел он аж до Берлина, и после победы 9 мая он остался в Германии аж до ноября. Эта тема мне ближе, не только моего прадедушки коснулась эта тема, но еще и его двух родных братьев. Сӕрмӕт абон Централон паддзахадон архивмӕ ӕрбацыд, цӕмӕй ӕрӕмбырд кӕна раст информаци ӕмӕ бабӕлвырд кӕна конкретон хъуыддӕгтӕ. Бӕрӕг уыд, къухӕй фыст бӕлвырдгӕнӕнтӕ куы фарста, уӕд куыд тыхст уыд, уый. Уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддаг ӕрмӕст конкурсы хайадисын нӕу, фӕлӕ ма хӕстон кады 300 азимӕ базонгӕ уӕвын. Я сегодня пришел в архив для того, чтобы дополнить свой реферат какими-то определенными датами, моментами, приукрасить свой рассказ, свой текст какой-то дополнительной информацией. Большое спасибо я хочу сказать коллективу архива, потому что пошли мне навстречу, помогают мне найти какую-то информацию дополнительную. Конкурсы хатдзӕгтӕ, кӕцы президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ гӕнӕн ис ӕмӕ суа традицион, фӕбӕрӕг уыдзысты 15 майы Ирон ӕвзаджы боны. Ӕмӕ чи зоны, абон архивы ацы ӕфсӕрмдзӕстыг лӕппу цы бӕлвырдгӕнӕнтӕ ссара, уыдоны сой иууыл хуыздӕр биографион сочиненийы бындур. Архивы сабырдзинад халы ӕрмӕстдӕр сыфты фӕлдахыны хъӕлӕба ӕмӕ ӕвзонг иртасджыты сабыр ныхас. Уыдон абон ардӕм ӕрбацыдысты хъайтарты историты фӕдыл. Ам алы документ дӕр у ивгъуыдмӕ дӕгъӕл ӕмӕ алкӕцы ног ссаргӕ истори та раздӕры фӕлтӕртимӕ бастдзинад. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Мадӕлон ӕвзаг хуыздӕр сахуыр кӕнын ӕмӕ нӕ адӕмы культурон традицитӕ бахъахъхъӕнын, уый нысанӕн паддзахадон университеты байгом сты курсытӕ. Уыдон уагъд цӕудзысты дыууӕ мӕйӕ фылдӕр ӕмӕ ныфсбавӕрӕн ис стыр ахъаз кӕй фӕуыдзысты ирон ӕвзаджы райрӕзтӕн. Курсытӕ цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодтой нӕ исӕн къордмӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд цӕуынц бонахуыры хуызы ирон ӕвзаджы курсытӕ. Йӕ байгом кӕнын ӕрӕмныхгонд ӕрцыд ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы мӕлӕн бонмӕ. Ныридӕгӕн дӕр уагъд ӕрцыд фыццаг бацӕуӕн лекци. Курсытӕ организацигонд ӕрцыдысты Абайты Васойы номыл лингвокультурон центры бындурыл. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, уыдон ӕрмӕст лекцитӕ нӕ уыдзысты, фӕлӕ ахӕм уроктӕ, кӕцы ӕххуыс кӕндзысты ирон литературон ӕвзаджы нормӕтӕ сахуыр кӕнынӕн. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта университеты ректор Тедеты Вадим. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ популярон кӕнын у паддзахадон университеты сӕйрагдӕр хӕстӕй сӕ иу. Кӕзӕнӕ мах ӕппӕт сараздзыстӕм сӕм курсытӕ, фӕуый куыд ӕмбӕлы афтӕ ӕмӕ сымах иуылдӕр баззад райгондӕй ацы курсытӕй. Чидӕриддӕр кӕдон сымахӕн амонджысты ирон ӕвзаг, уыдон иуылдӕр сты кӕзӕнӕ хъӕуы номзыд ахуыргӕндтӕ ӕмӕ ныфс ис алчидӕр рӕстӕджы иттӕг хорз. Ноджы ма цӕвӕджыстӕм дарддӕр дӕр уыд ӕмӕ тынг бирӕ адӕм кӕдон фӕрсынч, ӕмӕ кӕзӕнӕ хъӕуы махӕн та нӕ хӕс у, цӕмӕй ӕппӕт дӕр аразӕм, цӕмӕй ирондзинад размӕ цӕуа, ирон культурӕ уӕрӕх кӕна, пырх кӕна. Лекцитӕм хъусджытӕ сахуыр кӕндзысты грамматикӕ, лексикӕ ӕмӕ дзургӕ ныхас. Организатортӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сӕйраг у ӕрмӕст ӕвзаг сахуыр кӕнын нӕ, фӕлӕ нӕ адӕмы культурон традицитӕ бахъахъхъӕнын дӕр. Мах ӕппӕт тыхтӕй дӕр бацархайдзыстӕм, цӕмӕй лекцитӕм хъусджытӕ райсой алыварсон зонындзинӕдтӕ, банысан кодта Битарты Зоя. Махӕн нӕ архайд уыдзӕнис сӕйраджыдӕр дыууӕ здӕхты. Фыццаг ныхасы культурӕ, мӕ дыккаг та уыдзӕни фыссын чи нӕ зоны. Дзурын чи нӕ зоны, уымӕн дзурын бацамондзысты. Цы уагдонмӕ бацӕуай, цы уагдонмӕ, уыцы уагдоны дӕ хъуыды куыд хъуамӕ зӕгъай. Афтӕ райдайдзыстӕм ӕмӕ фӕуыдзыстӕм ЮНЕСКО-йы. Сымах кӕд махӕй райгонд ацӕуат, нӕ, ӕмӕ уӕ фыдӕнхъӕл нӕ фӕкӕнӕм, уӕд ӕнӕмӕнгӕй дӕр нӕ хъуыддаг хуыздӕр ацӕудзӕни. Сомбон ноджы ӕндӕртӕ дӕр ӕрбацӕудзысты иннӕ иннӕ къорд куы саразӕм, зӕгъгӕ. Остаты Джульетта банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы ӕхсӕнад цӕры билингвизмы уавӕрты, цыран ахсджиаг у уыцы иу рӕстӕджы дыууӕ литературон ӕвзаг дӕр зонын. Вот мы вас пригласили, чтобы вы стали проповедниками, распространителями осетинского языка в своих семьях, со своими детьми. Программа бацӕттӕгонд ӕрцыд 16 азӕй уӕлӕмӕ кӕлцы ахӕм гоймӕгтӕн. Курсытӕ уагъд цӕудзысты ӕнӕаргъӕй дыууӕ мӕйы ӕрдӕг. Организаторты ныфс ис, ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны ӕмӕ размӕ кӕныны хъуыддаджы курсытӕ ахсджиаг къахдзӕф кӕй суыдзысты, уымӕй. Хуриты Дарья, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рагъд абон. Нырӕй фӕстӕмӕ сӕ куыстмӕ ӕрӕвналдзысты ӕппӕт гуырахстӕй. Уый тыххӕй нӕ исӕн къордӕн фехъусын кодта эндоскопион хайады сӕргълӕууӕг Козаты Зӕринӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уыдонӕн сӕ аппарат дӕргъвӕтин рӕстӕг нӕ куыста, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ рынчынтӕ дӕр тыхстысты. Ныр сын фадат уыдзӕн бынаты хи басгарын ӕмӕ рӕстӕгыл низ рабӕрӕг кӕнынӕн. Республикон бирӕпрофилон центры ногӕй скуыста эндоскопион ифтонгад. Нырыккон гастроскоптӕ ӕмӕ колоноскоптӕ дохтыртӕн фадат дӕттынц басгӕрстытӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл уадзынӕн. Эндоскопия у нырыккон медицинӕйы сӕйрагдӕр фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу, кӕцы фадат дӕтты адӕймаджы ахсӕн ӕмӕ тъӕнгты низтӕ рабӕрӕг кӕнынӕн. Гастроскопияйӕ пайда кӕнынц ахсӕнимӕ баст низтӕ рабӕрӕг кӕнынӕн ӕмӕ колоноскопияйӕ та тъӕнгты уавӕр басгарынӕн. Эндоскопион хайады сӕргълӕууӕг Козаты Заринӕ куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ифтонгад хӕлд кӕй уыд, уый фӕстиуӕгӕн сын дзӕвгар рӕстӕджы фадат нӕ уыд ӕмбӕлон басгӕрстытӕ уадзынӕн, фӕлӕ ныр сӕ куыстмӕ ӕрӕвнӕлдтой ӕппӕт гуырахстӕй. С лета, у нас с лета 2021 года, 2025 года оборудование вышло из строя. И по октябрь мы не работали. К сожалению, наша служба не оказывала ни плановую помощь, ни экстренную помощь. И уже вот с октября, когда нам дали новое оборудование, с момента ввода в эксплуатацию нового оборудования на данный момент мы провели 1252 обследования. Из них 342 это колоноскопии и 910 это гастроскопии. С января этого года мы сделали уже больше, чем за прошлый год, который мы не работали. Козаты Заринӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, эндоскопион басгӕрстыты фӕрцы рабӕрӕг вӕййынц куыд организмы уазалдзыд, афтӕ онкологион низтӕ дӕр. При эндоскопических исследованиях выявляются различные патологии, как воспалительные заболевания, желудочно-кишечного тракта, так и онкологические заболевания. Все, что можно выявить на ранних стадиях, поддается лечению. Но, к сожалению, у нас очень часто бывает и на поздних стадиях. Козаты Зарина ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ колоноскопион ӕмӕ гастроскопион басгӕрст рацӕуын йӕ бон у ахсӕн ӕмӕ тъӕнгты низтӕй чи тыхсы, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр йӕ кармӕ нӕ кӕсгӕйӕ. Самый маленький пациент, которому мы делали, было 2 месяца. У нас на данный момент есть аппарат, который позволяет нам сделать процедуру для детей от 15 килограмм. То есть это с 2-летнего возраста. Как мы делаем таким маленьким детям? Это очень легко, делается под седацией. Ребенок обращается в детскую поликлинику, там дается направление на госпитализацию, открывается история болезни, ребенок перед обследованием осматривается, анализы, его осматривает анестезиолог детской больницы, и в назначенное время мы совместно с анестезиологами детской больницы проводим процедуру под седацией. Специалисттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, эндоскопион басгӕрст рацӕуыны процедурӕ уагъд фӕцӕуы раст ӕмӕ ӕнцонвадат схемӕмӕ гӕсгӕ. Пациент куы тыхса, уӕд бахаты поликлиникӕмӕ ӕмӕ уал ӕй ам басгары терапевт. Ацы этапы рынчынӕн ӕвӕрд ӕрцӕуы развӕлгъау диагноз ӕмӕ фӕбӕрӕг вӕййы, дарддӕр ӕй цахӕм медицинон басгӕрст хъӕуы рацӕуын, уый. Куы бахъӕуа, уӕд пациент арвитынц гастроэнтерологмӕ кӕнӕ та эндоскопион басгӕрст рацӕуынмӕ ӕмӕ уый фыст ӕрцӕуы йӕ медицинон картӕйы. Дохтыртӕ ам радгӕс вӕййынц суткӕгай ӕмӕ куы бахъӕуа, уӕд бакӕнынц куыд нывӕзтмӕ гӕсгӕ, афтӕ экстренон ӕххуыс дӕр. Джиголаты Роксанайы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад кӕй ис, уый фадат дӕтты биопсия ӕмӕ полипэктомияйы фӕдыл анализтӕ аразынӕн дӕр. Процедуры полипэктомии, стандартным осложнением полипэктомии является кровотечение. Но, к сожалению, это может случаться, но предугадать этот процесс невозможно. Но у нас есть инструменты, это клипатор, при помощи которого мы клипируем сосуд, из которого идет кровотечение, и можем самостоятельно остановить кровотечение. К нам обратилась молодая женщина в возрасте 50 лет. Была ей проведена колоноскопия и выявлен довольно крупный полип на тонкой ножке. Эти полипы, как правило, более сложно оперировать, потому что всегда есть стопроцентные риски осложнения в виде кровотечения. Поэтому для того, чтобы избежать осложнения, значит, нами была проведена следующая схема лечения. Да? То есть на ножку полипа была нанесена клипса специальная эндоскопическая, вот, а затем уже при помощи петли с электрокоагуляцией мы резецировали этот сам полип. И у нас, к счастью, все прошло благополучно, без осложнений. Пациентка ушла домой в тот же день. Ныр нырыккон ифтонгад ӕмӕ хайады специалистты ӕнгом куысты фӕстиуӕгӕн цӕрджытӕн фадат ис республикӕйӕн ӕддӕмӕ нӕ ацӕугӕйӕ гъӕдджын медицинон ӕххуыс райсын. Алина Эльфимова, Туаты Давид, Рсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Зианхӕссӕг буарадты тӕссагдзинад организмӕн. Уый фӕдыл ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспекцийы кусджытӕ ӕмбарынгӕнӕн куыст кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕримӕ. Уыдон уал фӕуазӕг сты Цхинвалы районы скъолатӕм. Ахуырдзаутӕ сӕхӕдӕг дӕр стыр цымыдисимӕ хайад исынц профилактикон беседӕты. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм фембӕлдтытӕ уагъд цӕудзысты нӕ республикӕйы иннӕ скъолаты дӕр. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспекцийы кусджытӕ Цхинвалы районы скъолаты уадзынц профилактикон беседӕтӕ снюс ӕмӕ насвайы тӕссагдзинады фӕдыл. Абон Икъаты Владимиры номыл Дменисы астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутимӕ уагъд ӕрцыд ахӕм фембӕлд. Ныхасы рӕстӕджы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ахуырдзаутӕн фехъусын кодтой, пайдагӕнӕн кӕмӕн нӕй, уыцы буарыгъӕдтӕ, стӕй ма нозт ӕмӕ тамако рӕзгӕ организмӕн цы тӕссагдзинад ӕмӕ зиан хӕссынц, уый фӕдыл. Может быть, взрослый человек, который сам употребляет это, да, подойдет к вам и скажет, для того, чтобы запах от вас не исходил, вам может кто-то предложить. Ну, этот бездымный там точно так же содержит никотин. Он очень сильно влияет на организм, на все практически. Подросток, не то что взрослый, но подросток, так как он психоэмоционально пока не устоялся и не сформировался, он более подвержен всяким расстройствам. Начинается у него что? Нарушается координация, гӕнӕн ис невнимательный, вот, раздраженные, нервные. У вас и так в вашем возрасте пубертатный период. А представьте, если вы будете себя вот этим веществом подвергать, нервный, центральной нервной системы, не страдать от всего этого. Скъоладзаутимӕ ахӕм профилактикон фембӕлдтытӕ уадзын у хъомыладон куысты ахсджиаг хай, кӕцы здӕхт у фыдракӕндтӕ ма руадзынмӕ ӕмӕ ӕвзонг фӕсивӕды раст фӕндагыл ардауынмӕ. Мы регулярно проводим профилактические беседы в школах Цхинвальского района, так как это наша обслуживаемая территория, и инспектора постоянно проверяем посещаемость, дисциплину, проводим профилактические беседы. Сегодня по поручению министра внутренних дел мы провели в Дменисской школе профилактическую беседу на тему вред курительных смесей «Нацвай» и «Снюс». Также мы будем проводить и в других школах Цхинвальского района. Помимо этих бесед мы часто проводим и о вреде социальных сетей, о вовлечении несовершеннолетних в совершении антиобщественных действий, о вреде наркомании, табакокурения. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр активон хайад истой ныхасы, дзуаппытӕ лӕвӕрдтой инспекторты фарстытӕн. Ахӕм фембӕлдтытӕ ацы скъолайы вӕййынц арӕх. Уӕлдӕр кълӕсты ахуырдзаутимӕ арӕх фӕныхас кӕнынц алыхуызон темӕтыл, цӕмӕй ма саразой ӕнӕзакъонон архайдтытӕ. Ацы профилактикон беседӕтӕ сты тынг эффективон, ахуырдзаутӕм тынгдӕр бахъары, милицийы кусджытӕ сын цы фӕдзурынц, уый. Снюс-ма нацфой тыххӕй мах нӕхӕдӕг дӕр зыдтам, афтӕ вредный кӕй сты ӕмӕ нӕм абон ӕрбацыдысты МВД дӕр ӕмӕ нын беседӕтӕ ауагътой. Нывтӕ дӕр ныффенын кодтой, мӕ ноджы хуыздӕр бамбӕрстам, кӕй сты афтӕ ӕвзӕр. Мӕ сӕ кӕй нӕ хъӕуы употреблять. Стыр бузныг ацы хорз адӕмӕн, абон мӕм кӕй ӕрбацыдысты, мӕнӕн хорз ныхӕстӕ кӕй фӕкодтой. Нӕ уый зонӕм, куыд ӕвзӕр сты ацы хабӕрттӕ снюстӕ ӕмӕ ныфсывӕйтӕ. Мӕ стыр бузныг сын, афтӕ кӕй зилынц скъолатыл мӕ сывӕллӕтты здоровьейыл кӕй тыхсынц, уый тыххӕй. Ахӕм беседӕтӕ уагъд цӕуынц республикӕйы ӕппӕт иумиагон ахуырадон уагдӕтты дӕр. Соттиты Фатимӕ, Владислав Пащенко, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 10 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 3 градусы. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр, рауардзӕн мит уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уардзӕн къӕвда митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымал нӕ радон фембӕлдмӕ.